L'éther, ou l'être suprême élémentaire, poème philosophique et moral, en 5 chants, écrit par Martin Debussy en 1796. Premier chant. Vous qui d'un pur esprit admettez l'existence, vous qui nous l'annoncez dans sa divine essence, comme un être parfait, dont l'unique bonheur est de se contempler dans toute sa splendeur, qui n'a besoin de rien, qui peut seul se suffire, immuable, éternel, libre dans son empire, où rien ne peut jamais altérer le repos, qu'il doit aux soins qu'il prend d'enchaîner tous les maux. Parlez, concevez-vous que cet être suprême, inconstant dans ses vœux et contraire à soi-même, ait formé le dessein, ridicule et pervers, d'enfanter la nature et créer l'univers? Qu'était-il donc besoin de créer toute chose, de produire à la fois des corps et des esprits, et de donner des lois à l'univers surpris? De toute éternité, tout est pur et tranquille. L'Éternel se repaît de sa gloire inutile. Dignement concentré dans sa divinité, pour lui rien n'est pénible et tout est volupté. Pourquoi changer la scène? Et comment un Dieu sage eût-il daigné forger un mécanique ouvrage? S'il croyait qu'il fût bon, pourquoi le différer? Le préjugeant mauvais, le devait-il créer? S'il est au ciel un Dieu qui sent, agit et pense, quel tableau lui devait offrir sa prescience? L'homme était-il d'un prix assez grand à ses yeux, pour qu'il lui fît un monde et lui créât des cieux? Ô prodige étonnant, mystère impénétrable! Produit-on dans les temps quand on est immuable? Ce Dieu n'est donc pas tout, puisqu'il crée aujourd'hui, par un nouvel effort, autre chose que lui. Être injuste, homme ingrat, oses-tu méconnaître l'essence et le pouvoir du Dieu qui t'a fait naître? Cette voûte d'azur qui ceint le firmament, ces globes lumineux, ce soleil bienfaisant, ce spectacle pompeux qu'étale la nature, ces champs, ces bois, ces prés, ces ondes vives et pures, ces riches métaux, ces fertiles moissons, ces végétaux, ces fruits des diverses saisons, ces êtres variés qui remplissent la terre, l'homme enfin, tout nous dit qu'il faut que l'on révère un esprit créateur, arbitre de tout bien. Cet antique argument, que prouve-t-il? Rien. Dans l'océan des cieux, je ne vois que matière. C'est du ciel que nous vient la vie et la lumière. Mais dois-je supposer qu'un esprit créateur de nos biens, de nos maux, soit le dispensateur? Ma raison n'admet pas qu'une masse grossière puisse être d'un esprit le produit arbitraire. Un esprit qui n'est rien qu'on puisse concevoir, n'eût jamais pu créer ce que mon œil peut voir. Doit-on penser qu'un Dieu, pour qu'on lui rende hommage, est d'un lime enfant-jeu fait l'homme à son image? C'est l'homme, bien plutôt, qui, frappé de terreur, fit le Dieu qu'il implore en vain dans son malheur. Le Dieu qu'on n'a jamais pu voir, jamais entendre, qu'on suppose existant sans le pouvoir comprendre, qu'on nous dit d'adorer, de craindre et de bénir, quoiqu'il ait fait nos maux qu'il eût dû prévenir. Pour asservir le peuple, on créa cette idole, soit crainte, soit espoir, il admit sur parole. Et livré par l'erreur aux superstitions, bientôt il lui donna toutes ses passions. Convaincu du néant de cet être bizarre, dois-je me tourmenter du sort qu'il me prépare? Et ne serait-ce pas renoncer au bon sens que d'y croire plutôt qu'au rapport de mes sens? Si ce Dieu n'était pas, dit un hardi poète, il faudrait l'inventer, cette idée indiscrète, ne tend qu'à consacrer le mensonge et l'erreur. Elle cache le doute et trahit son auteur. Oser inventer Dieu, c'est mentir à la terre. Laissons dogmatiser la muse de Voltaire. Dirigeons les humains par les mœurs, par les lois. Nous les verrons bien moins attenter à nos droits. De crimes flétrissants, de forfaits punissables, quelques monstres encore pourront être coupables. Mais l'homme qui voit bien sera plus vertueux,
et le peuple éclairé sera moins vicieux. Sied-il bien de parler de Dieu, de providence, à de tristes mortels accablés de souffrance? Dans le monde physique et dans l'ordre moral, partout auprès du bien, ne voit-on pas le mal? Les déluges, les feux des volcans, le tonnerre, des vents impétueux, l'indomptable colère, les ravages affreux des torrents destructeurs, la lèpre et ses dégoûts, la peste et ses horreurs, l'infâme trahison, la lâche perfidie, les chagrins dévorants qui font maudire la vie, les empoisonnements et les assassinats, les biens dont on sont comblés les plus grands scélérats, les ligues, les complots, les fureurs de la guerre, tant de fléaux enfin qui désolent la terre. Et qui ne frémirait à l'aspect du tableau qu'offre cet univers que l'on non pas si beau? L'homme du Créateur, la ressemblante image, en but à tous ces maux, en éprouve l'outrage, et dans tous les états, mécontent de son sort, attend en frémissant la vieillesse et la mort. La mort. Et c'est un Dieu qui détruit son ouvrage, qui fait mine insensée avant de faire un sage, qui s'arme contre nous d'une injuste rigueur, et nous fait menacer d'un éternel malheur, si nous ne remplissons pas une loi difficile, dont le dogme est absurde et le texte imbécile. Et si nous usons mal de notre liberté, trop funeste présent de la divinité, impitoyable Dieu, cruelle providence, est-ce donc là le prix d'un moment d'existence? Mais pour mourir un jour et pour toujours souffrir, utile était d'un Dieu de nous faire sortir du néant qui n'est pas et qui ne saurait être, qui ne peut rien produire et d'où rien ne peut naître, qui n'a pas de substance et dont la nullité l'assimile en tout point à la divinité. Le néant et le Dieu sont incompréhensibles. Sans organes, sans tact, ils sont inadmissibles. Être vain, être nul, quel serait leur pouvoir? Et quand un pur esprit nous aurait su pourvoir d'une félicité complète et sans mesure, quand il eût sous nos lois asservi la nature et rendu les mortels parfaitement heureux en les associant à son sort glorieux, d'un Dieu juste, puissant, la sagesse suprême, aurait dû d'un tel plan rejeter le système, et ne pas laisser voir dans sa divinité tant de faste, d'orgueil ou de futilité. À quel dessein se faire une cour éclatante? Pour louer en tout temps sa beauté ravissante, pour célébrer ses dons et chanter ses vertus, ne sont-ce pas pour lui des plaisirs superflus? Indigne en effet de sa magnificence, quelle nécessité de montrer sa puissance, puisqu'il sait se suffire, a-t-il besoin d'autrui? Ces êtres, après tout, se passaient bien de lui. Ne les connaissant pas, il n'avait point envie, pour pouvoir l'admirer, de passer à la vie. Qui d'eux eût consenti d'être dans aucun lieu le plastron, le jouet du caprice d'un dieu? Qui, d'un siècle ou d'un jour, dédaignant l'existence, n'eût 100 fois au néant donné la préférence? Oh, que d'inconséquences et que d'absurdités dans les desseins qu'on prête à la divinité! Dieu, qu'on suppose esprit, fit donc, dit-on, la matière. De rien, il créa tout, à la nature entière. Cet esprit, sans contact, donna le mouvement. D'innombrables soleils orna le firmament. De globes moins brillants par ce mal empiré, par l'impossible effet de sa seule pensée, produisit des humains, tous inégaux entre eux, d'autant plus inquiets de leur destin douteux, qu'aucun signe apparent ne leur faisait connaître que d'un Dieu pur esprit ils avaient reçu l'être, qu'il leur semblait plutôt, en observant les cieux, que la nature active avait formé par eux la terre et les trésors dont sa masse est remplie. L'homme qui la cultive et qui lui doit sa vie, qu'il voit se consumer en regrets, en désirs, en tourments, en dégoûts, même au sein des plaisirs. Tant de récits trompeurs, tant de faits incroyables, n'en imposèrent point aux êtres raisonnables. Mais le sexe crédule et le peuple ignorant, cédant à la terreur, crurent en soupirant à ce Dieu qu'on disait respirer la vengeance, qui laisse l'injustice accabler l'innocence, qui dédaigne et qui hait l'être qu'il a formé, et qui prétend encore au bonheur d'être aimé. Qu'on reconnaît bien là les traits de l'imposture, l'aveuglement, l'erreur, l'oubli de la nature. Le frauduleux accord des prêtres et des rois, qui, sous le nom d'un Dieu,
nous ont donné des lois, et qui, pour affermir leur grandeur usurpée, veulent tyranniser jusqu'à notre pensée. Leur art ambitieux qui sut tout asservir, et leur vil intérêt qui ne peut s'assouvir, ne porte point à croire à ce Dieu redoutable qui permet le forfait et damne le coupable, qui nous assujettit aux plus rudes travaux, qui pour nous éprouver nous livre aux plus grands maux, et qui, dans les accès de sa fureur étrange, oubliant qu'il est Dieu, nous punit et se venge. Osons donc publier que la religion naquit du fanatisme et de l'ambition, que son unique objet, Dieu, n'est qu'une chimère, un fantôme impuissant, une ombre mensongère, qu'on ne prêche aux humains que pour les opprimer, qu'on n'a pas plus sujet de craindre que d'aimer, ce Dieu qui n'a jamais su montrer sa présence, et dont aucun mortel ne conçoit l'existence, qui souffre et convaincu qu'un Dieu ne l'a pas fait, et quand l'homme serait moins faible, plus parfait, je ne reconnais pas à ce perfide ouvrage le sceau d'un créateur majestueux et sage. J'aime mieux imputer à la nécessité mon être et mes destins qu'à la divinité. Et pour justifier un si hardi système, observons la nature et rentrons en nous-mêmes. L'être qui sait penser, l'homme qui peut tout voir, a droit de tout juger et de tout concevoir. Fin du premier chant.